Hej, da vas nešto pitam, kada bi imali dva izbora, što biste odabrali? Izbor A, besplatno putovanje na Bali 10 dana, izbor B. B, biti bolji, be better, to je moj izbor. Ja sam Miro Aščić, novinar i po potrebi snimatelj HTV-a. Puno sam putovao po Africi i jako volim taj kontinent. Volim i svoj posao koji mi omogućuje putovanja za kojima sam odavno čeznuo. Možete biti dobri u onome samo što istinski volite. Kada svoj hobi pretvorite u posao, on postaje pravo zadovoljstvo. Zato nemojte odustati od svojih snova i uključite se u projekt Biti bolji. Dobar dan svima, ja sam Mate Rotin, kao što sam već na početku rekla, i ja vas ovim putem najljepše pozdravljam. Nadam se stvarno da ćete uz moje sugovornike jako uživati u ovom svemu. Mi ćemo pokušati jedan neformalni razgovor napraviti na temu poduzetničkog mindseta kod mladih. Ja ću svojim propitikivanjem svoje sugovornike navesti da vidimo što je to što mlade možda aktivira, da već u najranijim godištima počnu razmišljati proaktivno, možda ne sa nekim čistim poslovnim idejama, ali barem bilo kakva proaktivnost bi bila dobra. Tako da evo, ovim putem najavljujem svoje sugovornike, prije svega gospođu Kseniju Beljan, ravnateljicu naše poznate hotelijersko-turističke škole u Opatiji. Sljedeće koga bi najavio, to je gospodin Vladimir Mihaljević, jedan od osnivača i urednik časopisa Poduzetnik. I s nama je još i Mirko Grošić, osnivač i direktor tvrtke Geoteh iz Rijeke i izvanredni profesor na Građevinskom fakultetu u Rijeci. U redu. Svjesni se jesmo. Gospođo Ksenija, u sredini ste nam, naravno da ćemo krenuti od vas, s obzirom da po nekom kronološkom, ajmo to tako reći, nastajanju poduzetničkog duha, vi radite cijelo vrijeme sa mladima. Da li već u nekakvoj srednjoj školi ste u svom iskustvu uspjeli naslutiti nekakve prve proaktivnosti, možda ne čiste poduzetničke ideje, onako kao ekonomsko već navođene, ali nešto proaktivno od svojih učenika, da li uspijete naslutiti? Da li je ta dob još uvijek prerano ili je u redu? Dobar dan svima još jednom. Dolaskom u srednju školu zapravo naši učenici iz onog dječaštva postaju odjednom odrasli ljudi. Ima njih koji dođu da zaista znaju što žele i koji je smisao toga da su oni upisali prvi razred baš hotelijersko-turističke škole u Opatiji i koji već dođu sa nekakvim idejama. Te ideje se prepoznaju, možda ne još u prvom razredu gdje su učenici još malo onako oprezni, rekla bih, upoznaju svijet oko sebe, ali tamo već drugi razred pomalo se otvaraju, treći, već u četvrtom, trebala bi srednja škola trajati jedno 6 godina, onda bismo mi dobili ono što bismo možda mi htjeli, ali to onda preuzimaju fakulteti, visokoškolske ustanove. Današnji mladi vole nekakve nove ideje, često puta i nastavnik je taj koji će im sugerirati nekakvu ideju i zajedno krenu u nekakvu razradu i onda uspjeh ne izostane. Evo primjerice, sad smo prošli tjedan je bilo jedno natjecanje u Ljubljani koje organizira Turistički savez Slovenije gdje je tema je bila voda. Znači svaki tim, jer su timovi, ne natječe se pojedinačno, svaki tim je imao zadatak da osmisli kako će predstaviti vodu. Mi smo što drugo nego izabrali temu more, kad smo tu na moru. Tako da su učenici sami snimili taj film. Evo, može se i pogledati. Čak smo tu uključili
i naše kukale, ne znam koje zovu Kupače, da. područja, kupače, tako je. Tako da taj filmić je uradak isključivo od učenika. Učenici su morali napisati rad na temu more, oni su osmislili cjelokupni izgled tog štanda s kojim su se natjecali i na kraju smo se vratili sa brončanom medaljom. Nastavnici su bili ti koji su bili nekakav suport, koji su pomagali, koji su vodili, ali zaista su ideje krenule od učenika. I od toga da su oni i slikali, da su djevojke izrađivale narukvice, evo djevojke, mlađe studentice će znati ovo što je sada moderno, tako da su one to pretočile u nešto što se zapravo i dijelilo tamo. Evo, tih mladih ljudi se zapravo može puno očekivati. Sljedeće pitanje vezano je za gospodina Vladu. Ja sam s tim pitanjem htio početi cijelu ovu raspravu, ali pošto gospođa Ksenija tu s nama, naravno da smo krenuli od nje. Vlado, vi ste već dugogodišnji, znači, hajmo reći profesionalac u dijelu poduzetništva, svakodnevnica vam je vezana uz sve aspekte poduzetništva. Od najmlađih uzrasta koji prolazite sa projektom Be Better, odnosno biti bolji, pa do, ajmo reći, okorjelih profesionalaca kao što je Mate Rimac i slično. Mene zanima ono osnovno pitanje koje vas nikad nisam pitao. Da li se poduzetnikom rađa ili se postaje? Pa dobro, prvo dobar dan svima. Čujte, ja ne znam, ja se nisam rodio kao poduzetnik. Ja sam vjerojatno u hodu nastao. Sad, pretpostavljam da se poduzetnik uvjetno može roditi, ali mislim više da se poduzetnik kreira i rađa uz, ne znam, obitelj, uz nekoga ko već radi ili nekog svog mentora. Jer nisam, barem ja nisam osjetio kad sam krenuo, ja sam dosta kasno krenuo u poduzetništvo i nisam osjetio ništa specijalno da sam se rodio za poduzetnika, nego odjedanput mi je to došlo. I počeo sam raditi. 15 godina smo uspjeli opstati, što za nas ipak predstavlja nešto dobro. A usput smo, ovo što si ti spomenuo, ja ću sad malo ovako skrenuti sa teme. Mi smo prije jedno 8 godina pokrenuli jedan projekt za mlade, zove se Biti bolji, Be Better, gdje je bio cilj da obiđemo učenike osnovnih, srednjih škola i studente fakulteta tamo sa nekim našim prijedlozima tema. Iz toga se izrodilo, na kraju nismo puno fakulteta obišli smo samo fakultet u Splitu i Osijeku, ali smo zato obišli jako puno osnovnih i srednjih škola, pa kad sve zbrojim negdje oko 30 srednjih i 5 osnovnih i do sada smo obišli više od 35.000 učenika. Kad kažem obišli, ne mislim mi, da smo mi iz časopisa, nego smo mi bili tu koji smo dali neku isku, pokrenuli, a onda smo različite ljude, različitih profila dovodili. Od, poduzetnika poznatih, glazbenika, glumaca, sportaša. Mi smo u stvari radili ono što učenici žele. Mi smo okrenuli ploču, pa smo pitali učenike, kad smo došli predstaviti projekt, što vi to želite? Ajde, šta vi želite? Pa je neko rekao, sad sam se sjetio, ali možete dovesti Đelu Hadžiselimovića? Ja sam znao u glavi da nisam baš siguran da ga mogu dovesti, ali sam rekao da. I oni su rekli, dobro, dovedite ga. I na kraju smo mi njega ipak doveli na poljoprivredni fakultet gdje su došli svi učenici i tako smo krenuli. Pa smo krenuli, Đelo Hadžiselimović, Goran Milić, Krešimir Mišak, Gudelj, jedan poznati i legendarni nogometaš, Ivan Gudelj, to stariji znaju. Doveli smo Nenu Belana, Olju Dešića u Osijek gdje smo za 220 učenika održali besplatni koncert. Doveli smo u stvari puno poduzetnika malih i nepoznatih, ali puno i poznatih. I cilj je bio, šta je bio cilj tog projekta? Cilj projekta je bio da pripremimo učenike za nastavak školovanja, znači da odaberu pravo zanimanje kroz takve razgovore, da ih pripremimo za tržište rada, jer jednog dana će morati početi raditi neki od njih, recimo te ugostitelji, pekari, znači obrtnička zanimanja, ili da ih pripremimo za ono što je bilo posebno nama stalo, za samozapošljavanje, da pokrenu svoj neki vlastiti posao. I moram priznati da smo uspjeli, nije bilo puno, možda na prste ću nabrojati učenike maturante koji su pokrenuli svoj posao. Ali ja sam znao njima reći kad dođemo u školu i kad vidim razred od 30 učenika, da jedan samo pokrene posao i sve vas zaposli, mi smo obavili svoju misiju. Sad vratit ću se na Mateja. Matej je bio prije jedno 6-7 godina, mislim da je tako bilo,
posjetio, doveli smo ga u njegovu školu, ekonomsku školu Požega, jer je Mate rodom iz Požege, danas živi u Opatiji. I on je održao jedno predavanje i on se isto tako oduševio sa njima, isto kao što smo se mi oduševili sa Mateom i sa učenicima. Znači on je bio jedan od prvih posjetitelja. Sad smo mi to došli već do negdje 130 takih gostiju, predavača i mi nismo htjeli da stanemo. Stalno smo nešto inovirali. Znači kao u biznisu morate biti kreativni, inovativni, pitati, osluškivati šta to učenici žele, jer su oni posebno, oni su posebno, kako da kažem, posebna sorta. Nisu oni baš jednostavni, morate ih proniknuti. Ispričat ću jednu anegdotu, kad dođemo u školu pa kad održimo neko predavanje, bilo kakvo, od tribine, razgovora, ne znam, kazališne predstave, onda mi zamolimo učenike da napišu tekst kako su doživjeli to predavanje. I neću reći koja škola, stajao sam u holu i onda sam pitao jednoga dečka, jel možeš ti napisati kako si to doživio? On je rekao, mogu. Onda je došla jedna gospođa i rekla, nemojte njega, kucite njega. Ja pitam zašto? Pa to je najgori učenik. A ja njemu kažem, jel čuješ šta ona kaže? Kaže, čujem. Hoćeš napisati? Hoću. A zašto? Zato što ona nema pojma kakav sam ja. I on je na kraju napisao jedan tekst koji mi to objavljamo onda u časopisu. I onda se gospođa povukla i rekla, nisam znala da je on takav. Što znači da morate u tom trenutku prepoznati nekoga, ja ne krivim tu sad, nije to bila profesorica, ne krivim tu gospođu da nije prepoznala, znači morate im dati motiva. Kao i u biznisu, jel? Ako ima motiv, on će ići, ako nema motiv, on neće. Ovdje motiv nije bio novac, ovdje je bio motiv da on nešto svoje kaže, da on pokaže šta zna. I to je bio cilj tog našeg cijelog projekta, koji danas pretvorio se u novi jedan projekt o kojem ću kasnije govoriti. Biće kasnije riječ o tome, tako je. Drago mi je da smo u ova prva dva izlaganja imali nekakav, ajmo reći, teorijski dio. I sad će nam gospodin Mirko u principu potvrditi samo ovaj teorijski dio koji smo spominjali. To je čovjek koji je krenuo standardnim putem obrazovanja, osnovna škola, srednja škola, fakultet i onda se u nekom trenutku odlučio samostalno krenuti u posao. Kako je nastala poslovna ideja, koliko je trajalo vrijeme borbe, ne bi, zašto ne bi i gdje je prevagnulo? Evo, lijep pozdrav najprije svima i hvala na pozivu. Gdje je prevagnulo? Pa to je bilo samo jedna odluka. Evo, jedna kratka odluka, radio sam ja sam imao 27 godina kad sam krenuo u poduzetništvo, radio sam u dobroj firmi sa super primanjima, ali onda sam odjednom odlučio krenuti u nešto novo. Ne? To je bio neki novi put i to je to. Kad jednom odlučite, više nema nazad. Na početku sam imao dosta, ajmo reći, planiranih poslova, ne, koje ću odraditi kad budem krenuo u svojoj firmi. Naravno, to se u roku od 10 dana sve izjalovilo i onda ostaneš sam. Ne? I onda se snalaziš. Evo, to bi ja nekako rekao ko kad vam se pokvari auto na autocesti. Ne? Znači, niko se za to ne priprema, ali jednostavno ste u jednoj situaciji da brzo razmišljate i počinjete se snalaziti. Evo, tako je bio nekako moj put. Sad sam već poduzetnik 13 godina, aktivan sam u 13 firmi, u 3 firme. Od toga sam direktor u jednoj firmi koja ima 15 zaposlenih, druga jedno 13 zaposlenih i tako dalje. Predajem na Građevinskom fakultetu, isto tako. I nekako evo uspijamo to sve skupa ishendlat skupa. Ne? Ovo što sam, evo ja bi se isto malo nadovezao na ovo što ste vi rekli, da li se poduzetnik rađa ili postaje, ja mislim da je tu uvijek neka kombinacija i talenta i truda, jer poduzetništvo je jedno veliko odricanje, jedna samodisciplina koja je kasnije sama po sebi, ajmo reći, neka nagrada. Gospodin Senja, ja bih vas sad volio pitati s obzirom sa pedagoške strane, ovakvi projekti kao što je Be Better, koliko oni mogu utjecati stvarno na podsvijest vaših učenika, recimo u toj dobi da se kasnije ipak možda odluče? Da li je ta dob pogodna da uhvate sve lijepe prednosti tog projekta recimo i da na neki način shvate da u budućnosti može žele biti poduzetnici? Pa svakako da. Mladi čovjek danas drugačije razmišlja nego što je razmišljao prije 10, 15, 20 godina. Što više govoriš i što više ih
pružaš tu nekakvu mogućnost što bi oni mogli. To će više početi razmišljati što bi se moglo u budućnosti dogoditi. Treba im pružiti jednu širinu, čim više dali posjete, primjerice, kad smo već mi ta hoteljersko-turistička škola, omogućiti posjet hotelima da vide kako to u stvarnosti izgleda. Ne mislim samo na praktičnu nastavu i na stručnu praksu. Tako da na taj način, ako im se u startu počinje govoriti i usađuje te neke vrijednosti što se zapravo može dobiti danas sutra ulaskom u taj poduzetnički svijet, sasvim sigurno negdje će to uroditi plodnim tlom. Evo, dok je gospodin Mihajlović govorio, sjetila sam se naših učenika koji su po završetku škole krenuli 3 prijatelja iz istog razreda, otvorili su svoj vlastiti biznis, nećemo imenovati, ali kad spomenem netko od vas će i prepoznati. Oni su krenuli sa prodajom vafli i palačinki. Najprije su tu krenuli u Opatiji, oni su danas jako poznati i ne prodaju te palačinke samo u Opatiji, u Rijeci. Evo, kad je bio advent, izvrsni su, prekrasni mladi ljudi koji su evo poduzetnici pa niti 10 godina, izuzetno su uspješni, prepoznati, a možda ni nisu bili tako sjajni učenici, što ni nije bitno za danas sutra biti dobar poduzetnik. Bitna je volja, bitno je htjenje, bitno je osluškivati i ono što nastavnik ili ne samo nastavnik, nego ono sve što ti usput možda dođe, što ti se u trenutku čini da ti možda ni ne treba, ali negdje ostane. Tako da, evo, vjerujem da ste i puno vas je ovdje, takvih koji razmišlja i sigurno ćete postati nekakvi poduzetnici bilo u kom segmentu. Naši se uglavnom usmjeravaju upravo u tom sektoru turizma i ugostiteljstva. Da, evo ipak smo nakon nekoliko minuta došli do nekakve spoznaje da u principu poduzetnikom se postaje u principu uz nekakve poticaje. Mora biti nekakav suport, mora biti tu razno raznih i predavanja, uključivanja u nekakve aktivnosti. Možda neko od nas u sebi nosi nešto zašto nije svjestan da ima nekakve sposobnosti i mogućnosti da nešto napravi. Zato je dobro i da se mladi ljudi i uključuju čim više i da im se pruža mogućnost da se uključe. Pitao Mirko, jeste imali nekakav uzor u trenucima kad ste odlučili krenuti, nekakav uzor u poslovnom svijetu u smislu neke zaljepljene slike pored ormara ili nešto, ili tata ili neko, možda ono, jednostavno desilo se? Pa ne, uzor nisam imao, ali ajmo reći da taj kućni odgoj i recimo neka okolina, puno mi poprimimo te neke okoline. Znači to je i društvo u kojem se krećemo, to su roditelji. Tata je bio poduzetnik, ali ne u istoj branši, nego u sasvim drugo. Mama je bila na jednoj rukovodećoj poziciji, tako da ajde taj dio se pokupi, ali baš neki one citate, uzore i to ne, evo. Izgleda, Vlada, da ste onda stvarno na pravom putu, da djelujete na mindset mladih. Ja bih vas pitao također, vi ste svjesno krenuli prema mladima, znači mogli ste krenuti prema etabliranim poduzetnicima, nekima koji su na pola puta, vi ste svjesno izabrali mlade. U njima vidite nekakav zalog za budućnost, smatrate da ih grupa ljudi na koju treba utjecati, koji je bio točan razlog, zašto ste se odlučili djelovati sa mladima? Pa moram priznat, ta ideja mi je došla u snu. Ja sam sanjao jedne noći kako sam napisao knjigu i u toj knjizi obradio mlade i poduzetništvo. I moram priznati da sam čak digao u 4 ujutru pisao šta sam ja to sanjao, pa me žena pitala šta to radiš, pišem neku knjigu, pa pišem da ne zaboravim ujutro, ko zna sam se ispari, jel? I kad sam se digao, onda sam rekao, vidio sam i naslove tih knjiga i napisao sam jednu knjigu, iz te knjige se izrodio ovaj projekt Biti bolji. Jer sam shvatio u stvari kad sam dolazio, ja sam inače i ranije dolazio u škole, na fakultet, shvatio sam da u stvari, kao mi mislimo da su mladi bezvoljni, apatični, da ih ništa ne zanima, ali sam shvatio kad sam s njima pričao da oni imaju
talente, da znaju točno što žele i samo ih treba neko pogurati, animirati. Ako ih neko na pravi način pogura, oni će postati jednog dana, ne mogu sad reći da će postati poduzetnici u srednjoj školi, ali će ostati to sjeme u njima. Ja sam prvo htio da idemo u vrtiće i nijedan vrtić nas nije htio primiti. Pa smo onda pokušali u osnovne škole i tu je bilo isto otpora, a šta ćete vi pričati njima o poduzetništvu kad oni nemaju pojma. Rekao sam, dobro, neću ja pričati, dovećemo neke goste koji znaju pričati. Nismo uspjeli. Onda sam se odlučio za srednje škole, ali tamo, opet ono famozno preko veze, gdje poznam ravnatelje, pa sam njih zamolio, ajde primite me, pa ćemo mi pokazati što je to i ako se to njima svidi, ok. Oni će kazati je li to dobro ili nije dobro. Učenici, ne profesori i ravnatelji. Jer da sam slušao ravnatelji i profesore, ja ne bi nikad ušao u te škole. Nego čitao sam u stvari jednu knjigu Ekonomija zajedništva gdje je jedan Nobelovac govorio kako je došao, ne znam, sad više u koju neku državu Latinske Amerike i onda je shvatio da ne vrijede nikakve njegove Nobelove nagrade za ekonomiju kada onaj čovjek tamo kisne ispod neke slamnate kućice i uopće nema pojma, to su dva svijeta. Znači on nije uopće ušao iznutra, nego gleda izvana. I onda sam i ja shvatio da moramo ući iznutra, to znači doći u školu, razgovarati sa učenicima i pitati što vi to želite. I tako se u stvari ta naša priča iz Slavonije proširila u Varaždin, u Čakovec, u 30-ak takih gradova, u Split. Moram sad iskreno rečeno, ovdje još u Istri nismo došli nigdje, ali nadam se da ćemo doći zbog ovog projekta Svaki učenik poduzetnik. I šta smo onda još napravili? Da, i to moram kazati. Htjeli smo da napravimo maskotu tog projekta. I mogao sam ja naći dizajnera, platit ga i da on dizajnira. Ali mi smo rekli, ajde da naprave učenici prijedloge i da onda mi te učenike nagradimo i da vidimo da oni budu. Znači on mora biti aktivan, on ne može biti pasivni promatrač, on mora biti aktivan iznutra i mora biti uključen do kraja unutra. I na takav način je izašlo je puno tih prijedloga, na kraju su učenici napravili maskotu, odabrali i dali ime. Ja ću ovdje pokazati, nisam to, evo, to je maskota. Maskota koju su oni napravili, evo baš sad na slajdu je, znači to je jedan mačak, gdje on zamišlja dolare, drži torbu punu novaca, mobitel stalno zvoni, pod stresom je, vidite da mu skače kosa na glavi. Uglavnom jedan razbarušeni poduzetnik koji je, nismo mu znali ime. I onda smo pitali učenika kako da ga nazovemo. Ove učenike koji su to nacrtali smo nagradili, a onda smo na Facebook pustili da dadu ime i oni su ga nazvali, naravno po slavonski, Đuka poduzetnik. I on se zove Đuka poduzetnik. I meni je drago na kraju kad dođemo i kad te ljude, sad su to već i otišli, nisu više u školama. Jel? Kad budu pričali drugi sugovornici, vidjet ćete ovdje slajdove. To su naše posjete školama, naši izleti i tako dalje. Kod nas možete doći. Mogu. Opatija prva na redu. I još ću nešto kazati, da ne zaboravim, sad imam kliker. Svaki inkubator, odnosno svaki start-up iz inkubatora može dobiti jednu stranicu u poduzetniku, besplatno. Eto. Ali ne duplericu, nego... Odlično. Gospođa Ksenija, mene zanima koliko je naš obrazovni sustav fleksibilan, koliko je u principu sad podržava nekakvu širu naobrazbu koja se ne tiče klasične školskog gradiva. Da li ima nešto ekstra što je učenicima približeno na takvu temu poduzetništva, možda nekakve šire naobrazbe, možda nekakvi, ne znam, Erasmusi manji. Kako to djeluje, kako to možda funkcionira u drugim državama? Da li imate nekakva saznanja? Da li su ti programi školski nekako široko obuhvaćeni nego kod nas trenutno? Ovo je sad pitanje, odnosno tema o kojoj bismo mogli razgovarati ne pola sata, nego cijelo popodne. Naš obrazovni sustav je zapravo jako krut, to će se složiti i sudionici koji su, svi ste prošli srednju školu. Naši nastavni planovi i programi se ne mijenjaju, evo, što se tiče našeg
sektora turizma i ugostiteljstva punih 26 godina. Znamo što je 26 godina kad gledamo neku granu gospodarstva, kad gledamo primjerice sektor turizma i ugostiteljstva. Vrlo je teško doći do tih promjena zato što je taj postupak, taj proces je jako spor i jako dug. Na jako puno prepreka se nailazi. To bi trebalo sve biti fleksibilnije. Recimo i na zapadu je moguće da svaka škola prema svom nahođenju, primjerice ako Opatijska škola ima svoje neke specifičnosti s obzirom na ovo tržište kojemu mi gravitiramo, odnosno gdje se mi nalazimo, ima nekakvih svojih zamisli. Vani bi to bilo moguće implementirati gotovo odmah. Kod nas gotovo nikad. Jako sporo ide. Sad imamo, ja ću sad se osvrnuti na na sektor turizam i ugostiteljstvo, međutim to je u drugim sektorima, imamo te regionalne centre kompetentnosti gdje kroz svoje aktivnosti imaju mogućnost promjene programa. Međutim, i to je užasno sporo. Primjerice, ja sam vanjski stručnjak za naše zanimanje, za RCK Split. Mjesecima čekamo taj početni sastanak. Mjesecima. Znači, sve je užasno sporo i jako tromo. Sve se zapravo, imamo kruti taj nastavni plan i program, nastavnici imaju mogućnost, govorimo sad o tim strukovnim predmetima, da nekakve novine, nekakve promjene unesu u tih svojih, u sustav, odnosno ovisi koliko je godišnji fond sati, da li je to 70, 96, 140 sati, ovisi koliko je tjedni fond sati i zapravo sve se svede na to koliko je nastavnik motiviran, koliko želi, jer ono što nije dobro je bez obzira da li se ti trudio, ne trudio, plaća ista. Jedino nastavnik koji, to je isto kao i kod poduzetništva, znači to je jedna vrsta, ajmo ga tako nazvati, među nastavnicima, tko želi napredovati recimo u zvanje mentor, savjetnik, naravno on će se puno više truditi i učenicima će pružiti nešto više. Međutim, što se samog tog nastavnog plana i programa tiče, ne samo kod nas, jako su zastarjeli. Zastarjeli su, znači. Kad govorim, evo, čudili su nam se kolege, kad razgovaramo sa kolegama iz drugih zemalja, vrlo jednostavno mogu promijeniti. Znači, škola ima ingerenciju da uvede nekakvu promjenu koju smatra da je potrebna. Ono što sam rekla, možda bismo mi uveli nekakav predmet koji se tiče naše škole, a možda ne bi bio zanimljiv u Osijeku, odnosno obrnuto. Jasno. Ali mi to ne možemo napraviti. Mi ne možemo mijenjati nastavni plan i program koji je propisan i ona je iz 96. godine. Neki se nisu niti rodili. Sigurno. Usto sve što ste rekli, još je gora činjenica da uz ovakve projekte koje pojedinci kao vlada guraju, tu isto se nalazi na pojedine poteškoće, tako da. Ali dobro. Sve zajedno je prekruto. Trebalo bi ipak biti malo ležernije. Ni poduzetnik danas nije lako postati. Imaš ideju, želiš nešto napraviti, međutim jako puno nailaziš na te zidove, da tako kažem, prepreke kad govorimo o administrativnim poteškoćama, koje sve to papire, što se trebaš napraviti. Tu bi trebalo to malo sve više olakšati, da svatko ko ima nekakvu ideju, jer da biš bio poduzetnik moraš imati ideju, moraš imati nekakvo znanje, ali moraš biti užasno uporan. Bez te upornosti mislim da nema ništa, mislim da ćete se složiti. Mirko će se složiti s tim. A znam o čemu govorim jer u kući i kćer i 2 zeta su mi poduzetnici. Tako da znam kroz što prolaze i prolazili su kod samog od te ideje do realizacije. Međutim, moram vam reći da nitko od njih nije požalio što je krenuo u te poduzetničke vode, što su to mladi ljudi koji su uspješni u tim svojim branšama, pa s time hoću reći potaknuti i vas da se okuražite, da ako imate nekakvu ideju, nemojte se bojati.
Problemi jesu, nailazi se na prepreke kad krenete, govorimo o administrativnim najviše preprekama, ali kad se to riješi, mislim da postoji određeno zadovoljstvo kad si sam sebi svoj šef, svoj gazda, možeš određivati svoju budućnost. Evo, ima nešto i u tome. Slažem se 100% sa gospođom Senjom. Ja sam se isto odlučio nedavno preskočiti taj dio. Bilo je uvijek strah i jednostavno što čini razliku, čini stvarno razliku, ona izlizana fora, a to je da krene se jednostavno. Kad se krene, onda je sve drugo. Više nema nazad, kako je Mirko rekao. Mirko, među studentima, gospođa Ksenija brine o manjim uzrastima i vrlo jasno da tu nema neki čisti poslovni ideja, ali studenti su već, ajmo reći, onako, odrasli ljudi. Nekih 18-25 godina. Raspon, neki više, dapače, tim bolje. Je li ima tu nekih čistih poduzetničkih ekonomskih ideja, nekih start-upova? Da li dolazite do saznanja takvih? Da li su proaktivni u odnosu, naravno, na srednju školu? Pa ovako, evo, ja bih rekao jednu stvar, jedno 10 godina predajem na faksu kao vanjski suradnik i meni se čini, odnosno imam dojam, evo, ne znam šta ćete vi reći, da se ovih 10 godina se ta proaktivnost i motiviranost čak još smanjila kod studenata. Evo, ne bih htio ništa loše reći, ali neko mi se čini da je prije 5-10 godina bilo puno više te komunikacije u oba smjera između studenta, profesora, vjerojatno i učenika u srednjoj školi i tako dalje. Bilo je puno kritika, bilo je puno pitanja, a danas se to sve skupa smanjilo. Ne znam zašto, možda zbog dostupnosti svega. Ono s čim smo mi upoznati, mi kao firma puno surađujemo i sa osim što predajemo na fakultetu što ja predajem, imamo i studente koje normalno tvrtka financira, plaćamo doktorat i tako dalje, edukacije, sve. Mi sudjelujemo i u case study natjecanjima, recimo sa sveučilištem u Rijeci, gdje se svake godine održava case study natjecanje, gdje firme, poduzetnici postave neki slučaj i onda i tada studenti se jave i rješavaju na svoj kreativni način problem i za to dobiju novčanu nagradu. Zatim su tu još neki projekti koje su isto koje radimo ili sa direktno, ne znam, neki znanstveni projekt sa fakultetom gdje se čak plaća studentima da dođu na praksu i tako dalje. Isto sam i član povjerenstva Građevinskog fakulteta za suradnju sa gospodarstvom. Imali smo pred mjesec dana sjednicu i baš se postavilo pitanje kako fakultet može više pomoći poduzetnicima. Ne? Ono što nama treba je praksa. Znači ono što studentima fali, što je meni falilo kad sam bio student, ne znam kako vama, a to je ono šta ću ja raditi kad budem završio taj fakultet. Ne? Kako će izgledati moj posao? Šta ja ću doći i šta s tim znanjem? Ne? Znači, kako izgleda to? To je ono što mi pokušavamo našim aktivnostima prema fakultetu i sad ćemo pokušati prema srednjim školama dati neki dojam, odnosno pokazati kako zapravo taj posao izgleda. Evo, mislim da to na fakultetu fali. Što se tiče krutosti sustava, mislim da imamo dobar sustav jer još uvijek imamo sjajne pojedince koji uspiju, ali to je rezultat pojedinaca, ne sustava. Imamo jako krut sustav jer zbog akreditacije recimo fakulteta mislim da se više od 10% programa ne može mijenjati jer treba ići u reakreditaciju i tako dalje. Tako da. Da, ja se isto moram uz to sve nadovezati. Ja sam završio fakultet za menadžment u turizmu i gostiteljstvu. Nakon 5 godina ja nisam imao jedan dan radnog staža. Znači, prakse, u principu. Ja sam došao prvi put, baš u ovu firmu Millennium Hotele sam došao raditi i prvi put sam došao na recepciju. To je bilo onako, dosta teško, ali, Bože moj, ide to samo jednostavnije je bilo ljudima, to jest učenicima, da imaju nekakvu praksu pa da se mogu ljepše malo pripremiti za to. Ipak kad dođe gost pred vas, kad ste malo spremni, to ljepše izgleda. Ja bih se samo nadovezao da kad nama studenti dolaze na praksu, to je jedno još od administracije. Znači nama student ne smije ići na gradilište ako nema položenu zaštitu na radu. Učenik srednje škole ne može doći na praksu ako nema ju položenu zaštitu na radu. Znači to su isto neki, ja mislim, koje neko mora platiti, a ja mislim, evo,
čuo sam, evo vi to možete reći, da ako student, ako učenik srednje škole dođe na praksu, da mentor mora imati položeno da li neku jednu koje traje godinu dana ili ovako nešto. Evo mikrofon, dobro. Za sada još uvijek ne, ali je to u planu i u pripremi da imaju mentori u firmama položeno pedagošku naobrazbu koja traje godinu dana i košta nekih 12.000 kuna. Inače, svi nastavnici koji nisu završili nastavnički fakultet moraju isto tako položiti, ići na doškolovanje na filozofski fakultet i položiti tu pedagošku grupu predmeta o svom trošku. Znači, to ne plaća ministarstvo, o svom vlastitom trošku. Bez toga ne možete raditi u školi. Da. Naši učenici imaju praksu, međutim, recimo, imaju nakon završene, u prvom razredu nemaju praksu, imaju samo teorijski dio. Po završetku prvog razreda imaju praksu u hotelu. I oni bi trebali proći sve dijelove, sve segmente, što je logično da se upoznaju sa hotelom i kako hotel funkcionira, ali je problem ako idu u kuhinju i salu. Oni moraju imati sanitarnu knjižicu. Cijela ta praksa je 182 sata. Znači, najmanje su u sali i kuhinji, bez obzira što se oni školuju recimo za rad na recepciji, prvenstveno osoba koja radi na recepciji mora znati što se zbiva u kuhinji, mora znati što se zbiva u domaćinstvu, mora znati što radi onaj u sali, tako da je to i težište da prođu sve. Ali se postavlja pitanje, tko će platiti sanitarnu knjižicu koja košta, a oni će tamo biti 10-ak dana. Škola? Otkuda? Roditelj? Pobune se. Poslodavac? Teško. I onda je to... Igra mačke i miša dok... Tako je, jasno, tako je. Nema kvalitetnog rješenja u tome svemu. Poslije, u drugom razredu imaju praksu i tokom školske godine i preko ljeta. Isto tako, znači tu im je domaćinstvo, najprije kao praktična nastava, pa preko ljeta recepcija. Po završetku 3. razreda su na recepciji, su u agencijama i tako 4. razred. Sad su bili hendikepirani zadnje 2 godine zbog korone, posebno u turističkim agencijama. Naši učenici, nažalost, gotovo da i nisu bili u turističkoj agenciji, jer znamo da su oni bili svi manje više zatvoreni, nisu primali učenike. Tako da smo tu praksu obavljali u školi. Mi smo se prilagodili situaciji, ne samo naša škola. Kao predsjednica zajednice ugostiteljsko-turističkih škola Republike Hrvatske uputili smo dopis ministarstvu da nam omogući da napravimo tu promjenu i da u školi se održava ta praktična nastava. Ali zasigurno je jako dobro i potrebno, korisno da učenici imaju praksu, kako učenici, tako i studenti. Što se tiče našeg fakulteta, sada govorimo o Fakultetu za turistički menadžment, oni imaju praksu i određuju, profesor koji ih vodi određuje im mjesta, odnosno hotele gdje će ići na praksu. Nešto se ipak tu promijenilo na dobro, na bolje, tako da zaista je, tako da to sada funkcionira. Možda u onom trenutku kad ste vi bili, toga nije bilo. Bitno da se stvari kreću na bolje, ja sam samo rekao jednu činjenicu kako ne bi trebalo biti. Ali apsolutno, slažem se. Ja kad sam završila fakultet sam se pitala što je to što ja znam raditi? Zapravo ne znaš raditi još ništa. Tek onda polako krećeš. Ali današnje generacije su malo drugačije. Kada završe, onda odmah misle da mogu doći na poziciju direktora hotela. Ja sam završio fakultet i ja bih bio direktor. A ne shvaćaju da direktor hotela, opet ja se referiram na hotel, nemojte zamjeriti, direktor hotela mora znati što radi i spremačica, mora znati što se radi u domaćinstvu, što se radi na recepciji, u svim segmentima hotela. A danas mladi čovjek odmah misli da je po završetku školovanja on kompetentan. Nije to baš tako. Daleko od toga, da.
Gospodine Vlado, projekt Be Better je doživio vrhunac, možemo tako reći. Slijedimo nekakva inačica, update, neka bolja verzija ili možda samo podnaslov kao projekt koji ćete najaviti sad, tako? Nije vrhunac, bit će još vrhunaca, nadam se. Dobro, pa mislim, jaki su. Jaki su. Ja sam samo dvije rečenice ovo što je Mirko rekao. Kad smo išli kod posjetu učenika, primijetio sam ovako, u osnovnoj školi uzeli smo jednu školu, uzeli smo jedan 5. razred i krenuli smo s njima raditi 5., 6., 7. i 8. razred. Znači 4 godine zaredom smo s njima radili različite aktivnosti. Oni su, predavač kad je došao nije mogao normalno predavati. Nema tu slajdova pa ti sad pričaš. Nego šta god on kaže, oni dižu ruku, oni pitaju, deru se. Kad smo došli u srednju školu, 1. i 2. razred šute ko zaliveni, niko ništa ne smije da kaže. I onda sam ja počeo razmišljati, znači ova djeca dok su 5., 6. i 7. razred su fantastična, nemaju još onu vjerojatno disciplinu mame, tate, škole, šuti, nemaju pričat, nego su slobodni. Znači da postoji vjerovatno mogućnost da ta djeca ostanu djeca i dalje u srednjoj školi, ali da ih mi ne lupamo po glavi. Ja tako to shvaćam. Jer te klince smo krenuli da bi ih odvukli od tehnologija, rekli smo ajmo s vama mjesec dana se igrati igre. Nema mobitela, nema ništa. Pa smo se igrali različite igre, preskakanje konopca, klikeranja, care, gospodare, ne znam ni ja više kakve su sve one nekad igre bile i to smo mjesec dana s njima radili. Kako su oni postajali stariji, tako smo mi njih dali neke teže aktivnosti. Na kraju smo ih vodili u tvornicu obuće, tamo blizu Osijeka, da oni vide kako se proizvodi obuća, tamo negdje u 7. razredu. A ovo što je rekao Matej, ja ću sad kratko reći. Mi smo krenuli s jednim projektom, zove se Svaki učenik poduzetnik. Ideja je bila da animiramo te učenike naše koje posjećujemo, da stvarno jednog dana se zapitaju i kažu hoću biti poduzetnik. A naš neki moto je učinimo poduzetnike liderima društva. To bi stvarno mi željeli, govorim sad iz perspektive časopisa. I tako smo isto htjeli da učinimo učenike liderima neki budući, da budu budući poduzetnici, a znači bit će i lideri. Jel? I u okviru tog svaki učenik smo zamislili, odabrat ćemo 10 talentiranih učenika, bit ćemo im mentori, kad završi to mentoriranje, onda ćemo odabrati 2 neka posebna učenika i s njima ćemo pokušati poslovni plan razviti i ići do kraja, da naprave neki biznis, pa možda i pokrenu biznis. Treće što smo htjeli, to je da napravimo mi smo htjeli kompetencije kod učenika različite da razvijamo. Jedna od tih kompetencija financijska pismenost, ali nismo htjeli da to bude aplikacija, da to bude predavač, iako smo imali i bankare i sve, nego da to bude kazališna predstava. Kazališna predstava koju smo mi razradili zvala bi se Novac. Da je naprave poznati autori i da onda obiđemo 50 škola u Hrvatskoj, 60, i pokažemo kroz kazališnu predstavu što je to novac, kako je nastao novac, kako raspolagati sa novcem, ne postati zadužen, ne ulaziti u neke minuse na karticama, ali kroz na njima prikladan način, znači za osnovnu školu, 7. i 8. razred i za 1. i 2. razred srednje škole. I mi smo sad to shvatili kao neku našu misiju da napravimo tu kazališnu predstavu. Nadam se da ćemo, bez sponzora to ne možemo napraviti, i nadam se da ćemo napraviti tu predstavu, pa makar to bilo iduće godine, pa makar za 2 godine, ali ćemo napraviti. I onda ćemo obilaziti. A zašto? Mi smo već imali kazalište predstave u školama. Evo, jedna taka predstava se zvala Kobajagi donijela me roda. Zija Sokolović je s nama obišao 10-ak škola, održao predstavu i onda smo došli na ideju da bi to mogli tako isto napraviti predstavu na temu kompetencija koju treba poduzetnik imati. I treća aktivnost, htjeli smo da svaka osnovna škola i srednja u Hrvatskoj dobije časopis Poduzetnik, godišnju pretplatu uz pomoć donatora. Budući da u Slavoniji sve škole koriste časopis Poduzetnik u nastavi kao case study, onda smo došli na ideju pa zašto to ne bi dobila i škola u Puli, i u Istri, i u Dalmaciji, i u Varaždinu, i u Opatiji. Evo, gospođa Ksenija je svjedok da je njihova škola dobila
donatora i dobija časopis, godišnju pretplatu časopis Poduzetnik, pa smo tako došli do negdje sa 400 donatora, mislim da u Hrvatskoj ima negdje oko 1300-400 škola, nije to tako daleko, stičemo mi za godinu, dvije, sve. I htjeli smo u stvari da taj projekt zaživi sa donacijom, sa kazališnom predstavom i sa mentorstvom talentiranih učenika. Hvala vrijedno, u svakom slučaju. Ja bih postavio jedno zajedničko pitanje svim troma sugovornicima i s tim bi u principu i završio ovaj panel, s obzirom da smo na kraju radnog vremena, sad će zvoniti uskoro. Pitaju prvo, naravno, gospođu Kseniju. Koje kompetencije bi svi zajedno trebali razvijati kod mladih kako bi jednog dana njihov poduzetnički mindset zaživio, to jest ojačao, a jednog dana i zaživio? Za početak, mladi bi morali početi razmišljati, što je zapravo nekad jako je teško, kao što je rekao kolega, puno su drugačiji ti mladi prije današnje generacije od onih prije 10 godina. Puno ih je teže motivirati, ali jednom kad se to uspije, onda nema kraja tome. Znači, ti mladi ljudi trebali bi prije svega, moraju imati nekakvu viziju gdje sebe oni vide. Malo više se uključiti u život i rad okoline. Možda nisam se dotakla onoga što ste možda htjeli, ali sve je ovo jako bitno. Razumijem, no. Molim? Kajem, razumijem, jasno. Malo su nam, danas mladi čovjek često pita koju ću ja korist imati od neke aktivnosti. Malo nedostaje možda onog entuzijazma, onog nekakvog da se pokrenem zbog nekog drugog, a ne samo u tom trenutku zbog sebe. Tako poruka svima zapravo da se uključimo u nekakve aktivnosti koje će donijeti boljitak nama, ali i drugima oko nas. Evo, možda ćete se sad vi, pa ću se opet ja. Da. Može, gospodin Mirko. No, meni ne idu baš te preporuke, ali ovako. Pa mislim da je najvažniji odgovor na pitanje šta i zašto. Znači šta želiš, bilo to privatno ili poslovno, i zašto. Znači to je, ajmo reći, neka misija i vizija i u privatnom životu, isto tako i u poslovnom. Koliko god mi pričamo da je poslovni život jedan, privatni život drugi, to je ipak ptica sa dva krila i povezano je. Osobno mislim da poduzetništvo te isto tako formira i kao osobu, ne? U privatnom smislu. Tako da mislim da je ono dosta važno kad govorimo, ajde sad o poslu i poduzetništvu, šta točno želite. Znači imati plan, to nije plan na godinu dana, to je plan 5 godina, 10 godina, ne? Šta točno želite i zašto. Znači koja je ta misija, svrha, purpose biznisa, evo. Gospodin Vlado. I biti svjestan u biti da se do cilja ne može doći u kratkom roku. Naravno, svatko bi se htio obogatiti, biti bogat u kratko vrijeme. Utjecaj društvenih mreža, utjecaj medija je ogroman, pogotovo na mlade ljude koji su skloni gledati i slušati što im savjetuje netko na nekoj društvenoj mreži, bez obzira kako se ona zvala. Međutim, to promišljanje mora biti na dugi rok. Nemojmo misliti, želim otvoriti svoj biznis i želim biti bogat za godinu dana. Možda neko i hoće, ali dajte si vremena. Ako ne postanete bogati za godinu dana, ne znači da možda nećete biti u nekoj budućnosti. A pitanje je što je to biti bogat? Ja ću se odreći završne riječi, samo ću reći jednu rečenicu, dvije. Ja bih ovako rekao svima ovim mladima tu, nemojte čekati da neko drugi nešto napravi za vas. Jedina kompetencija koja pomaže, budite poduzetni, čitajte Poduzetnik.
Pa ja se slažem sa svime su naši sugovornici danas rekli. Ja osobno mislim i nadodat ću to vrlo rado u ovaj razgovor da sve kreće od pojedinaca i odnosno od svijesti naše naravno. Sam sam bio u situaciji kad nisam nešto imao nekakve poslovne ideje u glavi, ali čitajući, gledajući iz okoline, uzimajući neke stvari sam došao do toga da sam dobio ideju i da me okolina ohrabrila i sad je to već jedna druga priča. Tako da isto tako sad pokušavam na nekakve svoje mlađe uzraste koje su oko mene, pokušavam nekako djelovati na njih. Jedan od načina je stvarno da uzmemo, uplatimo godišnju pretplatu za časopis Poduzetnik, pošaljemo neku školu. Ako se bilo tko od đaka uhvati na to će biti lijepa gesta, tako je to. Ja se zahvaljujem na prisustvu u ovom panelu, zahvaljujem se našim govornicima. Vlado se odrekao nekakve završne riječi, ali morat će još nešto dodati. Radi. Ostanite sad samo još jednom minutu, iće jedan završni spot. Inače smo mi snimili takih 20-ak spotova gdje su poznate osobe besplatno, znači free, napravile nam spotove gdje promoviraju projekt Biti bolji, be better. Ja se nadam da će, to su, ajde kažem, slavonske poznate osobe, a nadam se da će prihvatiti to i hrvatske poznate osobe, pa možda i neke svjetske poznate osobe. Evo, ja bih sad samo molio da ostanete do kraja, da pusti režija spot. Može režija. Pozdrav svima, ja sam Sandra Lončarić i želim vam reći da se uključite u projekt Biti bolji. Jer odabrati zanimanje koje volite čini čovjeka sretnim i ispunjenim. A kako to odabrati? Samo slušajte sebe i svoju dušu. I odgovor će sigurno doći. Hvala lijepa još jednom svima.